hello. Nani? Unnamed, hello. Hi, Pat. KFC, Lucky Ton. KY, taga saan ka? I'm from Laguna. ID number, Kevs, hello. Salamat sa follow pa. Thank you, Ben. Demon, hello. Saan ka sa Laguna? Secret. RMP, hello. Hi, Dimor. Thank you, Kawamatsu. Thank you so much. ID number, hello. Bilis na sabihin mo na. Secret nga eh. Bakit mo ba inaalam? Secret na, di ba? Shoot. Ethan, hello. Laguna talaga. Saan ka sa Laguna? Snap, hello. Mike, hello. Nadaan na naman ako sa iyo. Pag narinig ko na yan kanina. Snap, thank you. Kilala ko na to sa IG. Polly, hello Polly. Ako yun. Okay. Kaya pala. Kaya pala sabi ko parang familiar yung word na yun. Nabasa ko na siya kanina. Raiku, hello. Russell. Dot, hello. Click, hello. Okay, so pasensyahan nyo na yung color brown sa hair ko. Hindi kasi ako mag-color. hindi siya na anuhan. Hindi siya nalagyan ng black. That's why. June K, hello. KK7, hi. Chin, hello. Hi, Tu. Ranga, hello. Tu, pantalala ko si Tu. Ang ganda mo, thank you. Thank you, K77. Thank you po. Thank you so much. Lucky, hello. Boy, hello. Ethan, BC, King. Thank you, KK. Ano name mo? Chai. My name is Chai. Bago sa'yo hair. Oo, bago lang yan. Kakapakat ko lang parang last week. Bagay-bagay. Thank you, Kawamatsu. O, diba? Ang swerte ko. Nananalo kayo sa bells. Pag dito talaga kayo nag-drop ng bells, panalo. Wardalo, King Crab. Garcia, hello. Hi, Toon. Bagay mo kakasin. Masaya talaga ako. Ano to? Bell ba to? Thank you, Kawamatsu. JP, hello. Zeus, hello. Hi, me. Jor Air. B-Bird. Are you Malaysian nationality? No. Pinay. Sobrang fine. Cheers. Kuya Well. Pink jacket. Cheers. Mama mo, hello. Sumasayo ka ba, Mima? Hindi. Chino, hello. Genesis. Nakrab, hello. Hinata. Ang takot siya. Tong Chai, hello. Erica. Said hello. Talent ko, singer ako, guys. Gusto nyo marinig yung voice ko? Comment down below. Hi, I'm viewer.